Sam 85. Nam hoihna dia thumna. Korah tapate phatna la. Toupa, na gam tungah na kipak a, sal a om Jakob na pi kik nawn ta hi. Na mite thulimlouhnate na ngaidam a, a gitlouhna tengteng uh na khuh khin ta hi. Na thangpaihna tengteng na lamang a, na hehna thupitak na kiheisan ta hi. Hon hondampa Pathian aw, hon kiheisak nawn inla, ka tung ua na hehna tawpsak in. Ka tung ua na heh nilouh dia hia? Na hehna suan tengteng tan in na kitheisak zel dia hia? Nangmah a na mite a kipah theihna ding un na hon hihhalh nawn kei dia hia? Toupa aw, na zahngaihna hon musak inla, na hotdamna leng hon pia in. Toupa Pathian thu gen ding ka ngaikhe ding, a mite leh a mi siangthoute kiangah khamuanna thu a gen dek a, himahleh amau haina lamah kihei nawn ta kei uhen. Hotdamna amah kihtate naihin a om ngeingei nak hi. I gam ua thupina a om theihna dingin zahngaihna leh thutak a kituak a, diktatna leh kituahna a kitawp tuah ua a, thutak lei akipanin a dawnkhia a, diktatna in van apan hon tansuk ta hi. Hon tansuk ta hi. Ahi, Toupan thil hoih a pe ding a, i gam in leng a thil po a pe ding hi. Diktatna in ama a kai ding a, a khapte lampi ah a siam ding hi.